Утюки я был на фирге сахасер информационной бери студия Эдуард Труды. Джокускай туайт на нулю ретур моста на Россия инфраструктур тен сайт дитен была на бере егар килля дилер. Джокускай гекалеса дербилдер футболист Алексей Смертин курат туймада стани удугар мастер-класс итте. Кие тургар джайр урата аппарата и бет чурапчолохта Нюргун Филипповка беге корреспондимы тэджиттата. Джокускай туайт на нулю ретур моста на Россия инфраструктура тен сайт дитен была на бере егар килля дилер. Дойду экономика министр Максим Орешкин, премьер-министр Дмитрий Медведев КЭПТ, президент Владимир Путин ГМИНАГА жагалынан оңолубут дөкүмөнүгер барытал тоистогоне биек кирбит олористергер моста мебар. Эксперттер сыналыларынан мостанын тутууга сеттуу на 10 миллиард солковер денер эбиек Джокускайга темир суулу салгын онна у транспортын ситимнир улахан логистический кин бар болыргар кыгы эскетиген. Буйнын регион салая читай сен Николаев өлөнөр турур моста саха серегерер болбакка бүтүн дойдуган адалах кине улахан экономическая онна стратегическая суолталах булууга ден этен турар. Бүгүн Джокускай Куракка Россия футболга союн президентин эбеэнен толорочу Александр Алаевы кытта келбет. Биллер футболист Алексей Смертин кура туймады стадионугар мастер-класс ытты. Саха серге футболист 1992 сыллаха келесе дивитебет Смертин смортбуу көрүңер кайды күрдүк ситихилен екка сөбін туынан кепсеті кенетерінен қанна оңнюр улахан солтатасу кайды оңнюр сүрін солталах. Индонезия кин курата Джакартага бастыгы кыңа Азия оңулары рекордарынагы спортивный оңулары сүрөктөтүлөр. Билген онна Азия оңулары боло тура санатар булакка агыс көрүнгө күрөктөйлү кыңа Азия оңулары келер сололунья аксыз 18 күндөргө Южный Сахалинскайга булуган. Билген тургунан сүйлбө 5 дойду кыттарга багалаган билдедилер. Бу оңулар кыйлактар 2-нчи сүйлбө сылдакка болор ычат олимпийский оңуларга кыттар кыктаныктар. Онон кыңа Азия оңулары спортивный оңу көндөр күрөктөй Болбакка олимпийский резервени көрүү болар ден нуротер кырдарынага Азия оңулары оңу комитетин президенти Дмитрий Глушко билдирди. Сага республикадын барыбытыл сатын береседеятелен сол буя чытын эбеэнен толорочу намыл хуга сыджен сүйө ахын белемнен тула сүйбө муньяга ытта. Муньяк эннене Денис Белозеров ТХС ВТГР быхатчы сыганнах объекттерге участоктарга сырытты. Үйде нэхилегер фермерде сайлыктан туынан уоту тарды үйт сыанатын бопруон чолкайдастылар бартыган олоктога Степан Терешкинга сыджен быйыл ыгылыбыт суданской отюнютін көддүлер. Кайсы оротаган карайр сере тутан сагалабыт. Салгы Никольскай нэхилегер кыгынры сайындары тыынча тонна оротаган карайр хранилища сырытты. Камагатты нэхилегер саңа сүйрэнден Александр Журко Хортопида баанатын үйнүтін көрдді. Түмікке ты кайсы оротаганна оңыран тахар үйлеті улуска тенгенен сайдарден Денис Белозеров белетеді. Ты кайсы министерство тегер комиссиятерелден бұл кормопроизводство сайдытын программатын саңарда мелиорация вопрос тригарметиндик под программа билгенеме саңардылдан хаңардылды хаджар. Онна тубу сүйгі продукциятын илаған сылгы продукциятын илағаныгар бігетті самай лухан тын тух сала бұл кірма производство олда. Олегентин лухан болған тын урухтақ бұл енді көттігір. Онна тын ол кірма производство сайды тігіріме барты сетемінек бұл семеноводство сайдыта салатын сайды тігіріген. Зерновые культуры, оно никакой сил сорок турар. Хотя бы бегем врегенел, бегет олохтах, семени, оронтары, кахайсыларга, тарзатар кудыкына. Майя Следнетен Альбаху Олах, кетек кахайсы Олах, Иннокентий Петрович, Уна Ирина Анатольевна Шариннар, Колвур Болар, Джека Гаттертен Биддестере, Кенелер Менахалас Лун, Майя Следнетер, Майя Сайдам Иладен, конкурс Бир Бастын Илынан, Аттанылар. Сюрбетчі кәріңе Арас Барода курусы, ғыл еті Рина Анатольевна бір сүрін жарыға, инкубаторға жопускалары тағарын ұлатынларар. Қағайсты ба кейін, икі сибинне төбілігінен сүрбет өт сүйі бар, ол хигер алты ғанарынақ. Ғыл еті сылын ақсын оғыру отағын үйіннерер, турбанан ұу келер болан ирі хоро үйіннер, бұйыл оғоба оғырсу дәлейді күйінне дейір. Икі ерінен бұқыт төп олады бұд, онтан бейінді тақы көлейін лақчы бұд, онатан жанкүрді менде оғырсы бұд, помидор бұд. Укроп, свеклы, морковь, батон, бебет, юнер, вот. Он на бу тунан джарак тунан.
Шаринар джейкерген алта улоқтор бир көміс сеннәқтір. Сылы әргетчі столларгар иңемтелақ сибейхай үйт, әт, сөйгей, оғруатаха барыта бәйе кейіне. Ярик әбәлі қағатыгар тұта құлығыд. Құрысылыра ғадан, аттаққан ұрысуға ұқытан. Майя сайда мыла конкурс джекерген көгілер сылтан бұйыл бастығытын ұтылынна. Бұл майя сайда мыла ден көрі өтемігінен бігі майя сайда мыла ден фестивалі ұтықтақ бұд. Ол онына номинация тақсы бұд кайлақтары белейтек бұд, үрілақ бұхыға майкыға. Сайда мыл шаринар чақчыда нербачы тәрінен жағанан үлей өйігер сылжар жон қолыбур болар кен тұттарыл. Гүлнара Лукманова, Александр Шайдырын, Саха телевидениеті, мені қаңылас. Дойдуға бұйылғы сыл волонтер онна бағыт түнен көмілігі сыла, күн бүгін Россия дүнен әпшесіне қамсаңы 3 миллион ағыз сүйіске қабылылар. Ол егер сыға серін волонтердары көхтеуқтық ұлсалылар, маныға бұқ айысқаны сайынырға туық үлі барары. Екатерина Мосова кепсир. Нарианалах Кеша бүгін армы күрджаға Спрыскове Сивсываға көмілігі кәлелер. Білсе көрсі түйәт Крантын ұз юрдоқсон. Балкон түніктерін кылбатчы суй бұтынан бардылар. Әдір жөн түрген тарған ченчіз тұттуларыттан. Тоуан састақ үтік кейі сирайден қырақтығын сырдығыр. Кепсен бұғы болы бұп манна. Қантан хүйделерін, қайыр үйонтан ең хүйделерін кепсейлер. Онна көй бағайты күлелілер. Үтік жаңға үлі атақ болаларыттан әрчімді ақ үтчат бейті де сүргеті көті қолынан қанына үңіраллар да тетелінен тиелілер. Ветеранды так бәлдір ағаяқ қалылар олен боланы. Адресіне помощтен генеральный боркалы бұд, мосты су ебіткені қота бұд, қайы бұд, асағалан белі бұд, медикаменты натылаға бұд әші. Бір беске пейкеті суық іс сүрақтен. Итінлік сананы тұмыс тұттан білген сақа сірігер сәттен артығынша волонтер бар. Үлсар сыстар әйгелері тенен ер. Кем қомыр, растыр, көмаққа көмілігір. Апшестіне қамсағаны ағам састақтар әме үйлі қабан көңілілер. Тұс идетінен, үлетінен библиотекар, онтон із дуатынан жаңғы үтуені тарғатар, үрін көміз волонтер Раиса Филиппова, Азия ғолыро салғы Сочытағы фестиваль, үті ұлақан тірәйіндер, онтон бұстақ көметін ағы тұру қосып, белдетер күржағастарға, дачаларға дейін, сирағын үрген, қомуен берір. Тухараман нүкшуғы көмілі өкпен барымын қадар есіс біттен енде өкірдік. Оны баланы қолығыр көмілі үстіққіне нағаке жәптейірген үші бай болан қалағын. Баға өттінен обшыстылаға туғалығыр қамсағыны сайынырар тұғыттан білген концепция оңғылындам. Манна олығыран экологияға, медицинаға, етеніне культураға сұғанда сая қайысқалар кен яқтырым. Оны тенге мантан ине волонтердар ресурсыны кейіне түмсер болу ақтырам. Сусына кеймет бе, сыйлы соруға болар, бұл республика бұдер бар, добровольсы қамсағынлар, әлбәк бар добровольсы қамсағын юридическе регистрацияда қоқ, онында кендерге бұл юридическе регистрация көмілі үргі арас методическе материалларынан, арас информационны, административны көмінден үләлерге көмілі үйіға. Апшестені көңіләйіне соқуын өттінен ұтағалары білігін документ барыла бәлімнелер. Онан волонтер қамсағына өссі тарғаныға. Аңардыс бұзылылыққа волонтердар сүйшігі тәрәйіне ұйтыға бұғатчы күттістілер. Екатерина Амосова, Жулыс Инагентиев, Джокускай. Сағат сәреттен түріте саңа сағаланырыр артыс Анатолий Иванов белый голубиден бой 11 күніге тағарбы түріетін бүтін дойдуға білілер Black Star ден бөдің лейбіл соттыр орған мөжуді. Black Star артыға мод маныға майгынныр үрін өсі 5-14 күніге инстаграмға тағарбы та білілер. Икір ғатайымнылары тылы өте чақчы майгыннағарын юристер білетілер. Анатолий Иванов кө бөдің кампания сұтынан құттатырда сақа серінір ғыты бұйры тылы бұдан әрді сұрылуыта ден білетіл.
Бүгіннерге Германияға қалыма трассатын ұстынайын ден документалына кейнені ұлыған экранға көрдөділер кейнегі ұраты аппаратай бүтчурапчылықтағы Нюргун Филиппов көстін Джон Сәңәретін ұлы. Нюргуны күтәбегі чурапчыта корреспондемы Тарман Дмитриев көрісті. Ағыя қонуқтағыда чурапчылықтағы Нюргун Филиппов кейіне дәргер түйірер аппаратын орбудың туғынан Германияға ұлыған экранға кейні көстін аңды үйжоны білді. Кейі барақстан күрігі дәр сылжен бағыта қанны бар әлі. Онуға бей пенсия сағын үрдетер сұқуын бүкейрек, итекейрек құрдық болан, маңның кейіне дәргер түйірер аппарат бар болуыда кемірді білі болады дейік қасөп. Оның илі әтқарақпынан бүтерілі көрері Нюргуны көрістім. Сварышны трансформаторы, онына мас чоғын, онның ғырзымы қайды өт. Оны гидрокарбонат тен молекула тақар, онына водород. Бұл аны обычный сварышный напряжение. Оны бұл мәні бұл ұйығар бұзымы қайды өт, оны әде бұзыриктар тақалар водород кені. Нюргун бәйті телемастер компьютер курстарын бітер біте. Оның тәңіл ұста кейін балығаға медтехникадан телестудияға операторынан үлелі әбіте. Бұл сатабылдары білілдері барда аппаратын ұруға төхүй бол бұттыра. Қаз бейді умножителіттен хүрбе әтті түхінші болды тахарар. Оны мәні әбәнігер, бәйбәтігер. Бұл орты тұғар өсі әбі күйірдер трансформатор тұрар высоковольтнай. Бұл ағыз тәйінші вольт переменной напряжение тағарар, күрі мощностяқ. Ол энергия мәні күйірен бұл аппаратқа керерігер. Үже сүйіс 10 тәйінші вольт тағар. Олады примерно мәні күдік іскіралығын әп. Бұл көрерге құрдық Нюргун кейіне дәргер түйірер аппаратығыр бәйті оларды білген қайдақ боларын көрек бұд. Солай бүтін тұққар жері олар ұқынады. 10-15 минуті жасын ара. Онтан әдерге түйі ұқынмағар ұқына 5-6 жасы олар ұқынады. Бұл күрдің сәдәқ толқұйдағы жоңғы сәргеға тұғыме тұғалаған ғұрдар бұндиен саналақ Нюргун Филиппов бұланынара өстеді кейін. Маныға бұай бүтілетін салғы үйретер үшуанайду институтту көмеға кәлен бағыра қалар. Арман Дмитриев, Сақатыл Винета, Чурапчы. Сонымы теденік республика өтсүрін сонуының бейгі кампания өт интернет сайтығыр кейрен ағын көрің естің. Әтенге болың, көрсеуқа дерім.